Jaijo swnamthani o Joyce khokjakmani patimungo khoroktamno romkha police. Kanchanpurni simi Dosda thangmani lahar Suknasora hati ganao jaijor kwtal swnamjagwi tongo. Paka jaijor swnamjak thani o kwcham jaijor swbaiwi temporary kaisa jaijor swnamjakha. A jaijor swnamjak thani no jaijor swnammani manwi eba sor Joyce khokjakmani patimungo khoroktamno romkha police. Panisagar PWD tangbidikni night guard Birendra Bangachura phalnokni nokphang khobwi hapangni malrokno twiwi malkhung bai twlang tongmani tei kubuni thaio khokjakmani manwino phalmano twino romjakha khoroktam. Malkhung number TR05H1808 Bolero pickup malkhung twlangwi phalwi rikha December talni thangnai 20 salmario. O kok silchamungo December ni 23 salmario PWD tangbidikni SDO Khiro Debbarma, Kanchanpur thana IO tei Narendra Reang Sub Inspector khoroktamno romkha. A manjanairokni mung wngkha driver Ujjwal Motso Das, umor 20, Birendra Nath, umor 39, Srojit Debnath, umor 42. Borokni sakao 55/379 mamla phinjakha. Borokno Kanchanpur bwkhaksani Dorbar nogo tisajaknai hwnwi sawi mankha. O patimungno kitingwi police teibo sikokrokno romwi manai, obo haino koktwmao sawi mankha. আমরা খবর পেলাম এই কাঞ্চনপুর থানাতে তিনজন চোর অভিযুক্ত হিসাবে আপনারা অ্যারেস্ট করছেন। কি কি পাইছেন তাদের কাছ থেকে? আচ্ছা, প্রথমত পিডাব্লিউডি অফিসের এসডিও স্যার এসেছিলেন। কমপ্লেনের মূলে আমি দেখলাম যে 24টা রেলিং পোস্ট চুরি হয়ে গেছিল। এরপরে যার দরুন তারা I witness হিসাবে একজন আসলো, এরপরে আমরা গিয়া যে একিউজড পারসন তাইনের বাড়িতে গিয়ে প্রথমে তাইনেরে ডিটেইন করলাম। এরপরে তাইনে ডিসক্লোজ করলো প্রিলিমিনারি ইন্টারোগেশনের মধ্যে। তারপরে মালটা কই আছে সেই জিনিসটা ব্যাপারে গিয়ে আমরা মালটা রিকভার করলাম, যার মধ্যে 24টা রেলিংই পাওয়া গেল। কোন জায়গাতে রিকভারি করছেন? পানিসাগর মার্কেট থেকে। আচ্ছা। যেটা scrap iron shop আছে। কয়জনরে অ্যারেস্ট করছেন? তিনজন অ্যারেস্ট করা হয়েছে। আর এরপরে একটা গাড়ি সিজ করা হয়েছে, যে গাড়ির মাধ্যমে তারা জিনিসটা নিয়ে গেছিল। আজকে কি তাদেরকে আদালতে পাঠানো হয়েছে? হ্যাঁ, আজকে তাদেরকে আমাদের কাঞ্চনপুরে sub divisional judicial magistrate কোর্টে পাঠানো হয়েছে। ঠিক আছে, ধন্যবাদ। ঠিক আছে।